喺 OpenMode 2025同埋 Microsoft 2025咧，你會發覺咧呢度喺嗰個 background map 入邊咧係冇咗 Microsoft Bing Map 而改咗 Google Map 嘅。咁呢個做法咧其實同之前一樣㗎啦。當你揀咗之後啦，轉做satellite 或者轉做 hybrid，咁佢就而家咧就會攞咗嘅咧就唔係 Microsoft Bing Map 咧，就用咗 Google 嘅 2D Map。而如果你轉做 Geospatial Content 咧，你會發覺呢度有 Google 3D 嘅。咁呢個 Google 3D 咧暫時只會 provide terrain， 即係話你可以喺度開翻個 Google 嘅 terrain。咁喺呢度咧，我可以咧開個 3D model 啦，個 3D model 上面咧，咁你就可以咧喺呢度咧就撳住個 Google 3D。咁暫時咧 provide 咗俾你咧只係一個 Google 嘅 3D 嘅 terrain 嘅，咁咧佢就未有 Google 嘅Street Map 啊，或者嘅 building 一啲photorealistic photo 嘅 building， 咁呢個係未有㗎。咁另外咧，除咗喺個 Google Map 之外咧，如果你喺 Geospatial Content 呢度咧，有一個咧叫 WMTS。咁除咗香港嘅 SMO 啦 provide 咗個 WMTS 嘅 server 之後啦，咁呢度咧你揀咗之後啦，咁你就可以加個 base map， 然後咧就 save 咗一個 setting 嘅 files。呢度我 save 咗一個好似 raster 嘅 setting files， 咁我就叫佢做base map 啦。咁跟住我哋撳 attach， 咁跟住你就會發覺咧，佢就會咧攞咗 SMO provide 嘅個 topo base map 嘅 layer 出嚟。咁呢個 layer 咧都可以即係 print 出嚟嘅。咁其實佢呢個要 turn off 咧，佢就好似一個 raster 嘅 manager 咁，係個好似一幅相咁啦。當你唔需嘅時候咧，其實呢個佢 save 咗個WMTS 咁，你熄咗佢啦，或者着佢都得嘅。咁呢一個咧就可以做一個 reference file 嘅。咁頭先嗰條 link 咧，亦都會喺個 OpenMode Dataset Hong Kong Dataset 入邊嘅2025啦，或者 OpenMail Dataset 2025咧，就揾到頭先條 link 嘅。